Cześć wszystkim tygnaty z Japonii. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy Japończycy nie rozróżniają zielonego od niebieskiego. Chodzi o kolor. Nie wiem, czy sami słyszeliście o tym, ale mówi się, głównie za granicą, poza Japonią, mówi się, że Japończycy nie rozróżniają zielonego od niebieskiego. Ten argument bierze się od tego, że w japońskim jest słowo aoi, czyli niebieski, i jeszcze midori, czyli zielony, ale nawet na zielone rzeczy mówimy aoi, czyli niebieski. I mówi się o tym jako ciekawostce, często w kontekście naukowym, i na przykład jak ja studiowałem na Wydziale Filologicznym w Katowicach, w Polsce, to też na zajęciach gdzieś słyszałem o tym. I to prawda, że dla Japończyków niebieski i zielony są podobne, ale wydaje mi się, że to jest tak często powtarzane w tak różnych miejscach, że niektórzy naprawdę myślą, że wzrokowo nie widzimy różnicy. Ale to nie jest prawda. Wzrokowo widzimy różnicę między niebieskim a zielonym. A po prostu tradycyjnie uważaliśmy, że zielony to część niebieskiego. I na przykład na zielone światło mówimy niebieskie światło, albo, nie wiem, drzewa są niebieskie zamiast zielone. Albo na zielone jabłko mówimy niebieskie jabłko. Ale to jest po prostu kwestia języka, a wzrokowo widzimy spokojnie. Teraz wam pokazuję zdjęcie z Sapporo. Liście drzew są zielone, a niebo jest niebieskie. Widzę to. A w gorszym przypadku niektórzy rasiści myślą, że Azjaci widzą czarno-biało, ale to też nie jest prawda. I nieprawdą jest jeszcze to, że Japończycy dostrzegają mało kolorów. Mam wrażenie, że polszczyzna jest obfita w określenia kolorów, ale w japońskim też jest dużo. My Japończycy też czujemy delikatne odcienie kolorów i dawno temu naprawdę porównywaliśmy różne kolory do realnych przedmiotów, ale teraz po prostu już uprościliśmy i nie używamy tylu słów. I to wielka szkoda. Ja sam jestem świadomym użytkownikiem języka japońskiego, ale niestety nie umiem się posługiwać tymi słowami określającymi kolory. Ale na razie wystarczy, żebyście pamiętali, że Japończycy widzą różnicę między zielonym a niebieskim. Moje ulubione kolory to niebieski i zielony i pewnie już zauważyliście, że często noszę albo niebieskie, albo zielone koszulki. I napiszcie w komentarzach wasze ulubione kolory. Cześć!